Rtl You ass eng nei Videoplattform, wou motivéiert Jugendlecher Videoe vun all méiglechen Themaen eroplueden. Puer vun hinne ware bei eis op Besuch an hunn sech do op hir eegen Aart a Weis bei hirem Public bedankt. Mir sinn d'RTL Useren vun RTL. Jiddwereen vun eis huet säin Channel a mir jiddweree vun eis huet eng Kategorie an haut verdeele mer Croissanten mat eisem mat eisen Tistickeren zesummen fir d'Leit déi hei an der Schoul sinn. A wisou hutt Dir d'Initiativ geholl, Croissanten grad virun de Schoulen auszedeelen? Ma mir wollten, well déi meescht vun de Leit, déi rtl You kucken, Schülere sinn, a mir wollten hinnen emol Merci soen, dass se eis supporten an dofir kréien se vun eis, also vun der Pâtisserie Hoffmann, a mir verdeelen se dann zu hinnen. Ass däin Dag elo gerett, wann s du e gratis Croissant kriss? Natierlech, also ech mengen e Croissant um Moien ass direkt Motivatioun pur hei. Merci.